Komið sæl. Vel á annan tug þúsunda Íslendinga hefur mist vinnuna undanfarnar vikur og mánuði og ef að framheldur sem horfir, mun þeim fjölga enn meira næstunni. Ekki þarf annað en að fletta í gegnum atvinnuauglýsingar dagblaðanna til að sjá að fá störf í boði hér heima. Margir horfast í augu við að missa allt og leita leiða til að bjarga sér. Ein leiðin að yfirgefa landið, leita tækifæra fjarri í heimahögunum og Ingólfur Bjarni Sigfússon hefur kynnt sér landflótta Íslendinga fyrir fréttaaukan. Ragnhildur Þórðardóttir kom úr námi fyrir 2 árum með mastersgráðu í heilsusálfræði frá breskum háskóla. Maðurinn hennar arkitekt. Þau keyptu sér litla íbúð og unnu eins og hestar, lifðu ekki hátt, tóku ekki þátt í góðærinu og töldu sig haga sér skynsamlega, en það dugði ekki til. Svo breyttist það að ég missti vinnuna og það var mjög fljótlega eftir bankahrunið. Og það kom okkur í opna skjöldu. Við heldum að ég væri örugg í vinnu. En það virðist vera í þessu ástandi núna það engin öruggur. Alveg sama í hvað geira hann Og svo sáum við það sérst að maður minn hann var að fara að missa vinnuna. Og það lítið að gera í arkitektabransanum. Þannig að við tókum þá ákvörðun mjög fljótlega að bara sæðla Þau ákváðu að leggja land undir fót og héldu til Danmerkur, út í óvissuna, án þess að hafa atvinnutilboð í rassvasanum. En eru þetta vissum að það sé eitthvað betra sem býður í Danmerku? Nei, grasið eru ekkit grænna endilega hinum einn, en svona það sem að við erum að hugsa, verði það mikið verra en hér? Við Bíldsöfða eru höfuðstöðvar Bortækni, fjölskyldu fyrirtæki sem stofnað var fyrir nærri 3 áratugum. Þar gekk vel í góðarinu, fyrirtækið óx og dafnaði þar til einn góðan veðurdag. Sem að byrja að finna bara fyrir kreppinu bara í sumar eiginlega. Þannig fannst þetta aldrei farin eitt almennilega stað sko. Og svona í kringu verslunarhelgina og þá byrja þetta svona detta niður og síðan náttúrulega senastu bara 3-4 mánuði hefur þetta verslunar svakalega mikið. Við tölum, reiknum þetta í starfsmönnum, hversu mikið hefur þeim fækkað þar? Hefur þeim fækkað alveg næstu 70%. Í stað þess að leggja árar í bát ákvaðu Halldór Egill Kristjánsson og félagar að snúa vörn í sókn. Og heldur í Víking til Noregs. Já, við ætlum að stofna hann á útibú í Noregi og taka starfsmenn hérðan og fara með það út. Og það ágætis verkefnastæði í Noregi og þar eru ríkisstjórnin að gera eitthvað í sínum málum. Þeir eru að setja peninga út í atvinnumarkaðinn og það eru eitthvað að reyna að sporna við þessi atvinnuleysi sem er þar. Þannig að þeir eru það í rauninni verið að flýja bátt ástand hér? Já, í rauninni. Við erum bara að reyna Bara í staðinn fyrir að gefast upp og hætta þess, þá gerum við þetta í staðinn. Hluti fyrirtækisins verður áfram í rekstri hér heima, en Halldór og fjölskylda eru farin út með verkfæri og starfsmenn. Þegar við samt veltið fyrir okkur væntalega þegar þið ákveða að fara út, að einn góðan við þetta myndum kannski koma heim aftur, eða er það kannski ekki endilega á planinu? Jú, alveg hygglust. Maður náttúrulega Ísland er okkar land og hérna, svo ég hugsa maður í pottetar að koma heim aftur. Það bara spurning hvenær, veist. Og hvernig okkur líkar úti og hvernig börnin aðlagast og börnin náttúrulega mjög spennt og hérna, þetta er mjög náttúrulega fjölskylduvænt land og allt svoleiðis. Og ég er með stóra fjölskyldu og veist, það er aldrei að vita að líki bara við og það verður með þetta bara til frambúðar. Með því að halda af landi brott eða leitað verkefna erlendis er því bjargað sem bjargað verður. Til skemmri tíma hið minnsta er vandi fólks leystur, atvinnulausum fjölgar hægar, en hættan að fleiri hugsa eins og Ragnhildur og maðurinn hennar. Það er svo mikið í gangi hérna, svo mikið bölmóður. Það er allt svo neikvætt. Þannig hvað finnst bara vont að vera hérna í bíli kannski? Já, það er eiginlega, maður er eiginlega bara orðin hálf bara kvektur sko. Segjum að það gangi vel í Kaupmannahöfn. Haldið þið komið þá samt heim einhvern tímann aftur eða er það ekkit lykilatriði? Það er ekkit lykilatriði, ekki okkar huga. Byggingaiðnaðurinn hefur nánast þurrkast út og nánast allar arkitektastofur landsins eru komnar í þrot eða við það. Batteríið var með fjölda verkefna fyrir ári, höfuðstöðvar verkfræðistofunar Mannvits, hluta tónlistarhússins, þar voru viðbyggingar Alþingi sannaðar, en nú er staðan önnur. Sko, í minni stétt held ég að sé ákaflega dapurt ástand. Það er svona það nýjasta sem ég heyri er að jafnvel sko eigendur stærri fyrirtækja eru komnar á atvinnuleysisskrá. Við erum einn fyrsta stéttin sem fáum þessa holskeflu yfir okkur þannig að
að við stöndum bara einfallega frammi fyrir því að finna okkur annað vettvang í lífinu. Ef svo fer að batteríð verður rafmagnslaust, þannig mætti að verða að komast, já. Hvað sérðu fyrir þeir að starfsfólkið þitt hérna, þeir sem eru núna á gólfinu, hvað heldur það fólk gerir? Get ekki svaraði, ég veit það ekki. Ég veit ekki eins og hvað verður okkur sjálfa sem er þá eigendur í fyrirtækinu. En fyrir árið síðan var þetta öflugt fyrirtæki með ágæta eiginfjárstöðu og við erum að stefna á rúmlega 12 mánuðum erum við sjálfst að stefna beinustu leið í gjaldþrot. Jón og félagar ákváðu að leita verkefna utan landsteinana, brugðu sér til Kanada. Þar áttu þeir fundi með öðrum arkitektum og verktökum. Viðtökurnar voru misjafnar en þó vaknaði vonum samstarf sem gæti bjargað batteríinu. Þannig má segja að þessi ferð til Kanada og útrásin í þangað, þannig að þetta orðið komast, það sé svona nauðvörn og kannski, eða kannski síðasti síðans. Já, ég held að í okkar tilfelli held ég að það sé ekkert margir mánuði til stefnu. Við óttumst að ef við leggjum þessari vél eða við tökum hann í sundur, þá verði það erfitt að setja hann saman aftur og gera hann að gangværa að okkur mun ekkert takast það. Við trúum því ennþá, vonum það ennþá að það muni birta allavega það mikið til að við getum lifað af þessa kreppu en eins og ástandið núna er mjög erfitt að sjá það en Kanada gefur okkur vissuna von.